hallelujah. Okay, Yesu amanihu nikanimu ewanagwe. Iwo mwene wawacha wo Abɛi nikanimono. Iwo nkani kenje Abɛi ichomiji nyumake. Today we are continuing with the reading from Proverbs, and we will be reading from chapter 14, 15, and 16. God bless you as you listen. Abɛi nyuma ke edwe yo nilelo beo ishia shiyo washia dwa ishia moni shio yo wagbe yele ifio jale ni shimoni gbe yo wa eguole efi jale ni bulu da wie mo ba wole shinilelo da wie mo ba heni china himbele ni eni beje shiheni china nu hewalo yole jema baba uyo udasifonyo anokwafu mali shapasa udasifonyo mali opa hife yelota onile shiena shinile ta omo wa ha ni ashishimulo je kwa shiahi ejake unani lewe mo yeda moni yo odwemu ni ehi etele elehe ni ya shikwashiai abulu femo ha amedungbe washia ebu eshafemu akejinofu shinjaloi tuo eshaifase tripe nile enidoni inoni ji emi shele ikemmuku eja mo fun we hi apata shijalowe ashwiri gbeko ye nija egbomo hi shi na gbele gbelegbeni monomi tetele jire ho ni mi she na gbele nkomo ye liba mo fonle na ejemba hinyomo wo ni mo papale na enife mu ni papa hinyomo wo mo ni dwemo mi ko he ono fe no iyo shi hete no leo inani na kwemu nile lo shio egbeye ni ewio ekejo efunhi shikwashia fio kakampu efio anyagba monimli echefu mole efio kwashia ni yitu fon chele anyole monidwe momli kole abuole bulu fai shinile lole afiole nile akekre me fonji koto me papai ye fon filo koto jaloi ye agboi ana ohiafule ina nyotete sumole shini achele isuno ifa baba o moninya gyo ina nyule eshafilo ni shimoni fio ohiafu epapale ajole moni chonga fonle anije eton le lo shimoni tonga papale afio isi ni ayole anokwa se na mo yede megbo mumli sho hia keke jinoni yo na abu follow we mumli nile loe akekreji amenile shikwashiai akekreji amebulu femu anokwa udasefonyule ehere ogbeme ayiwara shi amale lole mo se egbe chonloni yo wa gbe se mumli hi no kamuni mni wayo ni moni yo nule ebi na abubahi yo wa gbe se mole nu hime ni ha walani ejio mokejo gbele choni amli mambi ayifaleji manche anunyam shikeji mambi bele lumohie patamoni moni mli fun mrale ni ashishinu mokule shimoni mli fun mramrale ejio ebulu fe mokpo twen jole ha agbomocho na ahiwale shi aunga yeli wo wi ahila moni wa ohiafo ile ebonyumara shimoni na ohiafo mobole ewunyumohi enyam mo fonle ini fon jiani le no butuole shi jalole ejaleji ebobahi moni yo ni ashishinu mole eleni
Chikwashiale ebeni ashishinu. Jale woman. She shale man araboni. Chulo nile lole. Manche hie sonle. Shimoni fio hengbe jianile. Emnifune. Hallelujah. Abɛi ichonyuma ke enu. Na jole hito kumlila na. Shimlila wiemu te omnifushi. Nile lo eyu nile wiemu. Shimbului awiemu jo pashiai adam. Yo wa ime ye ife. Ni kome ifunji keme papa ife. Na jole wiemu le wala choni. Shikutumpo wiemu le ifiti omumu. Washiagbio echechose mo eguo. Shimonik pele okamole eyi eten. Jetri baba o ye jalowe. Shimofon nina mole eyi ekpata. Nile loi awie mogbe onile shwan. Shikwashiai anu efeye nakai. Me fonji afolele yowa mihi. Shijaloi asolimole inahi mishe. Mo fonji mbale yowa mihi. Shimonitu ojale sele isumole. Tuegbala mokbule kashi hamoniton. Ni moni ekbele kamole boye egbo. Boye ajeke hekpata mobule tetepo na akanye yowa hie. Ahun ni gbeme ya design atri. Hefeo yelo yo ne. Esumo haka akale. Ni benke ni niloyo. Trini eyi kemi ishele. Eha mochio ehie. She trini eyi ke arehule. Eha mofio gbinini. Bomoni yo ni ashishinu mojumule. Etuo ni le sebe. Shikwashaya na abutu obulu femo sebe. Nona logbi infele. Infonji soni. Shimoni chui enyo emnile. Lele dane. Eye gbijunu. Ni fio ni yo wa hebe yeshimo yo hele. Ifeje tri baba o. Ni haumo yo he. Shue folo. Ni akemo okpolo. Ni sumo yo hele. Ehifechina ni wufo ni nye yohe. Mlilate obeishi. Shimoni mlifun rale. Ipata abe. Ani haologbe chakeme. Shijalogbele gbejigbeni. Bini lelo ha echena mishe. Shikwashiagbeo enye iguo. Moni bedre mole. Bulu femo fiole mishe. Shimoni yodre mole. Iba ejenjuba. Heni ajinato ubele. Yinto ifio yaka. Shinga wolo epi ha yinto iyo umanyi. Wemo heto hamoni sale. Iha mona mishe. Ni wemo ni awie. Yebeni samile. Ehipam. Nile logbele. Walagbe. Ni kemo ya angwenyi. Ni ejio mukejo bohi ajembule emni. Yowa wule ohewulowe. She ha okunafo. Nsu hiyoshi. Meifunji ayintoile. Yowa mihi. She wemo eni hechile. Inahi mishe. Hie jolo ha moba ewenu. She moni sumo nyo ni hemole. Iyana wala. Jalo jon boni eha sanehito eha. She wemo igbohi jo meifunji ada. Yowa ke meifunji ate njeke. She bo jaloe afaikpa motoe. Hie chemoke mohamole. Eha momi shoe. Nisane papa ha mo wi anwofu. Moni bu okamo kron toile. Ehio nile loe ate. Moni bu chose motoile. Egbiole denche higuo. Shimoni bu okamo toile. Inani ashishino. Yo agbeye ishemoji chose moni ha molioni. Yanu nyam yone. Ishiba nyo ehie. Hallelujah. Abɛi nyuma ke ipa. Yintole bomo adesanoni. Shinoni lile yuole. Yo ango ejo. Bomo gbe ife ja yehie. Shi yo wale. Eko omumoni yose.
tu onu chumoy owo Yehowa de ni oyintoy ama shishin no fe no ni Yehowa fele e no e woni efe before tetele e ka shi ha mufun Yehowa mi hi mo fe mo ni wo ka ta basaye no po aba agbale toy anokwa yele no Yehowa damu ni ke shaifa ni mo ni shi Yehowa gbe yele ewio kejo efunhe keji gbomo adesa jemba Yehowa hiele nyelo etete kele pata ni fio ni anaya no kwayeli mlile feni baba o ni achongbe fonu ana gbomo adesa to egbe ahinga Yehowa jimo ni kudo inani famoi when he wale ye manche wie mumli ni manche na pa ya tembumli inseni teni yo shishile Yehowa nini ni kutokule mli inseni telefele enuchumu nini ejini hini ake manche afe fun eja ake jale ni ha manche sema shishin manche nyamo ni yuo jale wie muhe ni sumo ni yuo jale wie mu keji manche mfule bele anya jemli aba shini le lojo manche tuihe manche hie ni etio iha mole nomli wala yo ni emohe tuina motamo atatu ni ne ogbonu keji ole nile eya unfishika nkeji oye ni ashishinu mole feju ete jaloi agbegba kejo ifunhi mo ni ko eje mbajogba nle iba iwalayi hewo chon he patamo hi ni he chon mo chon shigbe mo hi eya ke o ise ake hu mi o ya fo ate fenoni o ke hewo loi aja no mu ni mo ni yo wa wie mo nole shere ni mo ni ke yin fun yo wa nole ina mi she moni le nile achole hetelo ni wie moni ngole uchaki omodremo nile le wala nubu ni ha nilelo chimoni chongo bulu nile efe kwashiani nile lo susuo ni ahida ni ewu ni iha ewie momo na ajole wie mole itamowo agbaku enwo susumana ni ha agbomocho hiwale gbeko ye nija egbomuhie shi na agbele gbelegbeni ni chulole ni ba echinile no ha echu oni wa ni no wole ika yakagbomoto efonfe mo hinga afon ni da wie mo sha motamola utu pofo gbe obe eshan no sheku yilo chere onanume atin asabasa fe lo laka ehigbomo ni plale ke ya agbe fonu mo ni be omo himele eto yin fon ni mo ni kon ina ablanfale eha efon ba mi wanle anunyam akekreni jale shihile mlimpe anaye mo ni mlifun mrale ehife kakalo ni mo ni yo emumonole ehife mo ni yo mano kunim afun oshiki keta oni ana shiboni yetamule yo ajimo nicho hallelujah.